Happy Ready? One, two, three. Ulit, kanta. Sige, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Carl, huwag ka dyan, Carl. Uy, makita. Ate, siko mo. 1, 2, 3, blow. Go! Dali na, ubos na akin si Mami. 1, 2, 3. Hu! Hu! Ngayon na, paano na natin siya? 1, 2, 3, Blow! Yay! Oh, si Tito Raymond nagbibidyo! Di kita! Wow! Tinatanggal. Kaya na, Daddy. Ano ako? Ilan yung kasama daw ni Kuya? Ayun, ang kanya kinakain mo. Ah, Jess, nagbibidyo na to. Pinindot to. Kabsa na naman. Tama. Kamatayan. Kabsa? kamatayan din. Kabsa kumida? Ay! Ay! Okay lang. At least tapos na yun. Ay!